Maikanem abilin. Tinapalabas insalaysay ni Victor kada ela ken ami tinapasama ken kuana. Ket kinunana nga adda ita itinasayat akasasad. Nasip ngeten idi nagpakada ni Victor ket kastaunay aliday ni ami. Iti met plantasyon ti marihuana. Bayat ti panagapit da. Nakangeg da iti unit ti helikopter. Ita gagayem. At tuwin tituloy ti nobela tayo anapauluan. Maikanem abilin. Ha! Anya dayjay? Basta, ada agak mampayag. Helikopter! Agawan nyo! Aglaman kayo! Aglaman! Ano na ito? Apay nga taday taa helikopter. Basta. Anya ti wan-wanawanan na. Dayjayan. Bas. Umad adayon. Amangan met no addan makamo asabali iti da iti aplantasyon ni Doña Anita. Ket nagipulong da iti otoridad. Dayjay. Awanan ti mangeg nga unit helikopter. Nakadayo siguron. Kakatwa! Ituloy tayo, ti aramidan tayo! Nagbiitan ti trabaho yo? Wan, madam. Ipagango milangan. Kalpasan na. Maramid ton a bricks. Nasaya. Adday baga kada kayo, madam. Ngamin, bayat ti panagabit mi. Adda nagampayag a helikopter. Diyan mo, nuan niya ti wan-wanawanan ti nakalugan. Anya? Apagbit matlakit di, madam. Sala nagbayag. Ken, sana di manon iti batog ti plantasyon. Oray pay. Agsipot kayo anay bag. Agalirto kayo. Anya ti ammo tayo. Amangan no kabusor ko dayjay. Katagsapsapol lang iti ebidensya. Madam. Nalamang dayjay adiso. Awan ti basta makapan ijay at tao. Gapot ta adayo. No awan kabalyom. Saan ka basta makadanon? Pudno dayta, madam. Ala, agawaan nyo ti mangi proseso iti espesyal la mula, Bart. Kwarta dakkel ti ipaay na kada tayo. Wan, madam. Maragsakan ak, senyor. Panag-aapitan. Unela. Dakelagit di ti mapastrek tayo. Lakit di senyor. Mas kenelis ta mamin no mano asako nga erik ti maurnong ela. Wen, senyor. Amok daytan. Ngamin, kabayatan ti panagbakasyon nyo idi Amerika. Ket dito'y asyenda ti nagnaudak. Insurunak ni Mang Ignas. Amin a panaglista, panagkwenta, kan amin a trabaho ditoy, insurunak, senyor. Nga uray pa'y ammo kon dagiti trabaho iti kataltalunan. Kasta. Wen, senyor. Adda kada kayo no maitalok yu kanyak. Ang no saan? Awan anyaman na, senyor. Agtalakakan ka ela. Sipot pa'y nagpay ka kada kami kas babaunan. Awan timpakita mabadi. Tapno may kat ti panagtalakakan ka. Dua kayo idi pagtatalkak. Dua kayo ken ni Marina. Ha? Nalagip yun ni Marina, senyor? Sayang. No di da ko mapinatay. Taliwat mo ila. Ha? Ay, sorry, senyor. Diyak moten nalapdan tingiwat kong agsaong. Allah, bagamon dagiti trabahador ta isardeng dapat ti panaggapas da. Pangaldawan. Uwan, senyor. Hoy! Da kayo dita nakatugaw! Itay kayo pa ang nakatugaw dita! Kit-kitaan nyo dagiti kakadwayong agtrab-trabaho da? Ngam agtugtugaw kayo kit din? Agin inada kami laang ela. Anyang agin ina na?
May sa orasyon samot di ta nakatugaw. Gapo ka ditawan ni senyor? Iso akas ka kayo? Wilay! Trabaho kami, ma'am! Naa? Ay, una yan dagito'y atak tao. Nangato ka launa yan! Amom nana, nabayagan ang mapalpaliiw ka. Kastamot kan kadagiti ka kaduwam ang nakatugaw latan. Sagot ka! Sagot kayo! Anya asa daw? Ang trabaho kami, ma'am! Ay, tsak man la tutupanan. Amangan no dumakkalpay kat agbalinan ariri. Adto yan, ti. Uminom kayo iti gatas. Agyaman na kami. Auntie, madlaw na bambanog kayo, ah. Awan anyaman na daytoy ami. Ala, panawan nakpay dito'y salas. Ingkakot maturugan, wan? Oan, auntie. O, sige. Talaga na banugak. Awan anyaman na daytoy. Agtrabaho ak, tapno matulungak ni ami. Sana bali ni Victor. Gaputa na saya at ti pamilya nga ayan nga ita. Dalmas lakay, ingkatangak ni Elizabeth iti kawas na. Kita man numayat mutlaan. O atoy, upat na gito'y abistida. Naa, nagdadakkel mo bakay. Kasano ngay ang maisuot na dagita? Isuot nanto inton agadal. Manulaengen atawan agis kuilan taon. Nagbiit ti panaglabas ti tawen, Dalmas. Saan ang mapupuutan ti panaglabas na, lakay? Kita ni Victor Rodrigo, nagagat nga ubing. Agsibsibog manan kadagiti orkidya iti hardin. Wen, Carlota. Nagagad. Nanakman pa eh. Kanayon na nga ibaga kanyak at tumulong kanulaengan iti rancho. Anya ti makunam. Ado ti trabahador jay. Saanan anas kanyag trabaho. Kayat na kano ti mangkad. Kayat na ti agurnong para iti masakbayan na. Imbagak matkan kwa na saanan anas kanyag trabaho pa eh. Umdasan, ti maitulong na diti balay. Kas kumay ti dayta panagsibog iti mulmula dita hardin. Awan anyaman na kan ka nga agnaadlatan dito. Si kamat lang tinagkuna akaasi, Carlota. Amasyan kagankwa na, gaputa ulilan. Awanan naganak na. Pudno dayta, Rodrigo. Carlota, awan mat anak ta. Di ba'y amtag yan dito'y? Pagadalan ta, ipaayta kenkwa na ti kayat na aragpatan. Kumusta ti panagadal mo, Victor? Nasayat met, Sir Rodrigo. Medyo narigat ti daddo maa subject ko. Agripaso ka akanayon, tapno saan ka amarigatan? Wen, sir. Adda ka di pa'y kwartam? Adda pa'y, sir. Umdas pa'y lang ti kwartak nga intedyo. No kasapulam ti kwarta para iti igatang mo iti masapul mo iti pagadalan nyo. Ibagam lahing kanyak. Wen, sir. Kan di kagbabain, Barok. Irwam mo ti bagim ditoy. Gamin, imbilang dakan kaspod no akamang ti pamilyami. Sir? Agadal ka na imbag, Victor. Pagadalan da ka. Itay pailaeng ni Victor dita parangan, Carlota. Rabiin ah. Saan ka di pa'y nga umunag? Yak manam mo iti dayta nga uping. Kaslat na parikot na. Malaing ka man kiti kasarita. Anya nga tati pampanunutan na? Iso nga rod ngayon kakasarita. Ala, inkanta inak ija kusina. Inak mangisagana iti gatas aparakan ko na. Itay da ka pailaeng nga palpaliiwan, Victor. Anya ti pampanunutan di ti paraangan.
Di ka kadipay sumrag? Nalamugan di tirwar. Sir? Kunakmat ano adda parikot mo, kat di ka bumdeng amang ipaga. Mababainak amin kada kayo, sir. Saan da kakapkapin ano? Ngam naimbag kayo unay kanyak. Anya? Unay kan aya, Victor. Ibagakmatan kan ka nga imbilang dakan akas pudno akamang ti pamilyami. Agyamanak, sir. Maragsakan lakid din ni apong ko akulas. Gapo iti daytoy. Adda kayo amang ipatpatag kanyak. Anya? No kumata si bibiyag ti inak. Naragsak kumamot ita. Kasta ka di. Apay, talaga ka di abim mo say mat ti inam? Wen, sir. Nabayagan na pimusay. Idi maladagak pay lang. Kat ni apong ko akulas tinang padakkel kanyak. Kasta ka di. Kat ti amam, ayan na. Pimusay ka di mat? Jak amo, sir. Awan na bangunak nga ama. Awan tinasasao kanyak day di apong kulas may papaniti amak. Kasta gayam. Sir Rodrigo, naragsakak dito'y poderyo. Oray siya, Victor. Naragsakak mat, gaputadda ka. Naragsak kami nga agasawa. O, at titigatas mo, Victor. Uminom ka itigatas, sakbay matulog ka. Nagtaktak kayo pa'y, ma'am? Alakit din, uminom ka itigatas. Para iti salunat mo, dayta. O sige, panawan ka pa dito sila mo, ha? Agyamanak, ma'am. Kalpasan ti panagripasom, matulog ka matan. Wen, ma'am. Makunak pa'y langan nagasatak. Gaputa adda Ma'am Carlota kan Sir Rodrigo amang ipatpatag kanyak. Isong aramidak matihamin nakabalak nga gadal. Iti kasta, makapagsubadak to kadakwada. Tunggal may sa kada kayo, kat naawat nan titangdan na. Wenno, ti para kan kwa na. Sino pa iti saan ana itagtibingay na? Awan ti agtagari. Kaya't nasawan, na itad amin tibingay tayo. Kitaan nyo ti sobreyo. Makita yu dita sobra tinaawat yo. Kaya't asawan da ita nga at the bonus ti tunggal may sakada tayo. Ay, agyaman kami, ila! Ni senyor ti pagyamanan nyo. Tasipod pa'y, nulakit dita sayaatan nyo ti agtrabaho, kat napintas ti apit, kan ado ti maapit, talaga nga ikan na kayo iti bonus. Yaman kami, kini senyor. Danon mong tunay tayo, ila. Danon Wen! mong nagyaman may. Di ka agdanag, idanon konto. Kat ti makunak, agtultuloy kumati kinapudno kan kinagagat tayo nga trabaho. Iti kasta, kanayon nga da bonus tayo. Wen, ila! Wen! Kwarta manen, Simon. Dakkel tinaipaima kanyak a kwarta. Na-dispose mi amin dagiti marijuana bricks. Kasta. Ado manen ti kwarta. Manay na yunan ti kinabaknang ko. Adaya kinabaknang mo. Idin tatamap-mapan amin iti sugal. Ado ita, Simon. Ado. Di ka sugala-sugalan ita. Agidulin ka kumamata. Katsi ka? Pangip-ipanam iti kwartam? Tikunam ka di katawan urnong ko. Dakhilan ti urnong ko anita. Ato ti kwartang iti bangko. Itinal daw asumsumrek a kwarta iti rancho. Imposible. Ajak makaurnong iti dakhil. Ha? Agmulagat ka na kang ngagitin baga. Amok ti aginot. Amok
ti pangipanak iti kwarta. Sa anak agasken ka anapeklan kasugadora. Anya? Saan ka kadamas daw? Ajak pakibibiyangan ti kwarta mamasapsapulam iti plantasyon mo. Ha? Kukuam lang. Tado ti kwarta. Ado ti kinabaknan ko. Katsi ka, no di ka aginot, maibos ti kwartam. Agbalin kanton ang nakakasi. Anya? Ya! Ya! Nalaing kagaya magkabalyo, Victor! Jack lang pagarot! Pudno gayam tikunan ni Carlota! Wen, sir! Ya! Ha! Agturong tayo titapaw di bantay Orquídea! Wen, sir! Ya! Ha! Ya! Ha! Namin ano matan nga imay kami dito'y tapaw na ito'y abantay, sir. Agkabkabalyo kami kini Ma'am Carlota. No daduma, sangatan min. Ehersisyo ka no. Pagayat na talaga to may ditoy. Hindi ka pigpigsahan mi pay. Wenno kaububingan mi. Talaga akanayon ti umay mi ditoy. Daytoy abantay ket inawagan mi iti bantay Orquídea. Wen, sir. Kasta ti ko na ni Ma'am Carlota anagan to'y bantay. Inawagan mi daytoy iti bantay Orquídea. Gaputa adok ti Orquídea ditoy. Sir. Maisabalik man ti saritaan. Mabalin ka dito agdamag. Anya dayta, Victor? Apay nga awan anak yu kini Ma'am Carlota. Dayta nga rod ti gapuna. Nagloko akidi. Nagbabaya. Ngem iti agangay. Nagbalbaliwag meten. Kaputa makonsensyaak, Victor. Adda iti nagbalin ababaw ng mi. Napintas ababay. Nakayawan nagkankwana. Ket naaddaan kami iti relasyon. Inayat ko idi ni Maria Elena. Ket inayat nakmat. Maria Elena? Mm-mm. Agkanagnaganda iti day dinanang ko Maria Elena tinagan ti inam? Anya ti pakainaigan tinagan ti ina ni Victor iti babaunen nga inayat idi ni Rodrigo. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Rebutazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. Maikanem Abilin.